Jesús Polmo, el saltamontes de la política, llegó a Morena gracias a la corrupción con José Luis Pech Vargas. A finales del año 2003, en la administración de Joaquín Hendrix Díaz, le quitaron la zona federal marítima y terrestre a Juan Ignacio García Salvidea en Cancún. Y con ello, jugosos recursos. Entonces, José Luis Pech, en aquel entonces secretario de Hacienda, nombra a Chucho Pol como encargado de Sofemat, etapa donde saquearon esa dependencia. Chucho Pol y José Luis Pech son un par de bribones que hoy se vuelven a encontrar en Morena, siempre buscando su bienestar personal. Son mancuerna maquiavélica. Hay que recordar que el indeciso Polmo intentó ingresar en el PRD el año pasado y poco después fue acusado ante la Fiscalía por el presunto delito de negligencia en el desempeño de sus funciones como diputado, puesto que aprovechó para dar luz verde a todos los caprichos del anterior gobierno estatal. Por ello, es calificado como traidor a la patria por los verdaderos morenistas.